and Reynalda Giao, Ricardo Giao, Yoli, Jesseline, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlin, Veronica De Leon, Wayley, Midel, Winston, Jenna, Ashley, Maisy, El Sunrise, Tony Mendoza, Aileen Sanchez, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Pasencia and Pedro Sanchez, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Roel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Joy and Chi Carreon, Jocelyn and Henry Manalo, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Joel and Maris Malit, Virgilio David, Roberto Clemente III, Leonardo and Monica, paraking birthday ng Telma Ocampo, paraking makapasubaling kayaduanan dari, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and E.J. Valentino, Joseph, Emilu and Ethan D.G. Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Michael Yang, Dewey and Irene Remedios, Venus, Rizalyn Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J.C. Bon, and Mylene Vitug, Elisa, Conrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela and Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Pitches Ocampo, Joshua Angeles, and J. Careon. Paraking Malagwang Kapaldanan Dari, Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Carmelita Almario Manlutak, Ernesto Bolos, John Edward Mariano, Monico Tungol, Miguela David, Marites Sebastian, Rofina Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gosum, Norma Gueco, Francis Lasco, Terry Davis, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Angelina Vitug, Lucia Flores, Marieta Wela, Rogelio, Raquel, Roman, Rael, Jerome, MacDonald, Zenaida Asuncion, and Mok Kayanan. Paraking Kapayapan Daring Kaladwadari, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia Froilan Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Belen,
Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Amado Ramos, Banjo Serrano, Roberto Wang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomar, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi Bisda, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim, Monks, Oscar, Alistar, Stair, Sunrise, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Maria, Castro, Norma, Diaz, Julieta, Job, Karel, Joanne Clelan, Cornelio, Marcelina, Junicio, Mervin, Dalugdugan, Tesita David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Caleb Lorenzo Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Manlutak, Eustaquio, Felicota, Roque. At ding maldang kaladwa, king purgatorio, lalong-lalo na retang alanang makaganaka, Karela. Isane tayo po'y dalit apakibat, karing bansa, pepakit ning Ginu ing magligtas ng upaya, pepakit ning Ginu, pepakit ning Ginu. Sasabetangan po. Karing bansa, pepakit ning Ginu ing magligtas ng upaya, pepakit ning Ginu, pepakit ning Ginu. Karing bansa, pepakit ning Ginu, ing magligtas ng upaya, pepakit ning Ginu, pepakit ning Ginu. Ulitan tayo po. Karing bansa, pepakit ning Ginu, ing magligtas ng upaya, pepakit ning Ginu, pepakit ning Ginu. Karing bansa, pepakit ning Ginu, ing magligtas ng upaya, pepakit ning Ginu, pepakit ning Ginu. Mic test. Hotel Alto. Hotel Alto in dalit apakibat. Nano? Ayusan eh. Sus Mario Joseph, dapat ba yung misa karinya may ayos? Diktayin pa mo amano.
karing bansa, sabihan me, tukila rin tao. Karing bansa, pepakit ning Ginoo, ing magligtas ng upaya, pepakit ning Ginoo, pepakit ning Ginoo. Okay, ang gawan mo line by line. Hindi mo, karing bansa, pepakit ning Ginoo, ulitan niya po mo. Okay. Karing bansa, pepakit ning Ginoo, ulitan tayo po. Ing magligtas ng upaya, pepakit ning Ginoo, pepakit ning Ginoo. Tutukitangan po. Karing bansa, pepakit ning Ginoo, ing magligtas ng upaya, pepakit ning Ginoo, pepakit ning Ginoo. Okay. Boses mo alang organo, jap alapang organo. Karing bansa, pepakit ning Ginoo, ing magligtas ng upaya, pepakit ning Ginoo, pepakit ning Ginoo. Then mo pong sisimba, may makaing sisikan. Isiwala mo na. Okay. Karing bansa, sige po. pepakit ning Ginoo. Good. Sige, okay. Ing Ligtas ng upaya, pepakit ning Ginoo, pepakit ning Ginoo. Oh, itanangan organo pati. Karing bansa, pepakit ning Ginoo, ing magligtas ng upaya, pepakit ning Ginoo, pepakit ning Ginoo. Okay. Ano yung kanta? Sinoblime. Itang bayo layo. Okay. At least refrain. Sige. Sinubli ang bebye, Hallelujah. Sing. sinubli ang bebye, hallelujah. Sinubli ang bebye, hallelujah. Okay. Jap. Gawan tamang ti kanini. Song leader, sinubli ang mebye, makibat na rin tao, hallelujah. Giwe po kanita, hallelujah yang subok. Sige, hindi ka mag-umpisa. Sinubli ang bebye, Hallelujah, sinubli ang bebye, hallelujah, yes. sinubli ang bebye, Hallelujah, misang pa, hallelujah. Ha? Mas basantang yata, kanyan ne. Medyo bilisan tayo mong bagya. Lupa yung mabagal. Sinubli ang mebye. Ready? And. sinubli ang Sige. bebye, Hallelujah. sinubli ang bebye, Hallelujah. sinubli ang bebye, Hallelujah. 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 Okay, ano pa, Jack? Offertory? Okay, offertory. Sige. Inumetea, sinubli ang bebye, inginumabyeya, kaya betaya pa, inginumetea, sinubli ang bebye, inginumabyeya, kaya betaya pa. Sagli, kulang niya practicing
Medyo. Ne. Itatauliya. Sino? Makanang yadjap? Inginumetea. Tutugin na kayo mo po. Sige. Inginumetea. Sinubliang mebye. Inginumabyeya. Kaya betaya pa. Inginumetea. Sinubliang mebye. Inginumabyeya. Kaya betaya pa. Jap, itang after consecration, nanuhin kayong acclamation. Sino ba yung may... Makananding itang ending na, itang matas. Subukan nyo na mo. Sino ba yung may... Sige. Sige. Hallelujah. Sige. Sinubli ang bebye. Hallelujah. Matas na. Sinubli ang bebye. Hallelujah. Atas. Hallelujah. Hallelujah. Kasi nang kahit ang mababa, yung gagawa nyo. Okay? Communion? Ha? Salangi? Nino salangi? Subukan niyo po itang salangi ka, medyo pasakit siya. Salangi, alay pa. Mija, where are you? Very good. And salangi ka, hinuhuling medyo era ko po daramdaman den muntao. Alang organo, alang song leader. Ready? Salangi ka, Ginoo. Sige po. Huling maibengin na salangi ka. Minsan pa, at matamle kayo. Potay salangi inginu. Pasa lang yan tayo, balami tama, ibog. Kantaya kayo man, salangi ka. Talagang pasa lang yan, Ready? Salangi ka. Sige pa. Huling maibengin na. Si kanya, mas masikam pa, huling mabibig. Gusto makanyang ko pa maragkat sa langiya. Nepo, okay. Makasadyata na. Servers, ready? Yan ako po lumakad. Ready? Sinubli ang bebye. Hallelujah. Kayo po. Sinubli ang bebye. Hallelujah. Sinubli ang bebye. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, batu
Liang Hallelujah. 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 Kirigyan ipam po ng anakang po ng Banal na Espiritu. Amen. Ang ginong sinabling may biyay manatiliya kay kayo. At kaya ka, ante mo rin. Ang ginoo sinabling ang may biyay. At yan matepa si bayo. Uling mabiyaking kapilan paman, iya ang pasalangyan tamo. Kaniting kay katamong misa. Kalupan ng gawa na karinemaus, sa langiya bayan na katamo, paliwanag niya yung kasulatan, batayang lubos sa intindihan, at iapag niya yung pasibayo, yung katawan at daya, anting pagkabiyeta mo. Batang maging karapat dapat, king pamakyabe king Ginoo, aminan tamo, yung kakulangan tamo. Pasyag tamo nga ta, sumabi, magkumpisar ko. King Diyos, amayupayang totoo, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, kingisip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipaniga po ko, kang Santa Maria ang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, agino tamo. Ang Diyos sa may pahing totoo, pakaluluwa na katamo, patawaran o rin kasalanan tamo, so panakatang miras, King Biye, alanganga. Amen.
excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, et in terra pax hominibus. Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus Dominus, Fidelis peccata miserere nobis, qui sebes valistera patris, suscite deprecatione nostra. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, et in terra pax hominibus. Doniamus solus sanctus solus Dominus, Deus solus sanctissimus, Iesus Ministerium Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, et in terra pax hominibus. Manalangin tamo. O Diyos, lugod ang lagyo mo, napakilala mo yung sabla ng degulan, ning lugod mo inyang tiburay may bugtong mo anak king yato. Papaintulutan naming maging sakripisyong milalako, karing kay kaming kasalanan. Kapamilatan ng Yesus sa mamaos kakalaguran kay kami, pasiknaan mo in lugod mi. Gustan mong iti, yain parating tauliming amano at ipamyemeng alang bayad. Kalupaning keka, manatigas sa ng paratiking lugod mo, luguran miya sa imbalang metong antimonong makanano na kaming liguran Jesus, aginumi, manggaman, kingalanganga. Amen. Pangamasang ibat, king libro ning dapat ding apostol. Inyang atsune kilubning balen ng Cornelio e Pedro, sa lubungan ng Cornelio at sina Claudia at dinuku arapana. Dapot telakad ng Pedro, tikdo ka nga nakiya, uling ako mismo, metong kong taong mistula. Nga nang migsalitang Pedro, ngeni ko tuni akilala nung makananong ing Diyos, eya biyasang mga biran kenuman. Ing ninumang taong ating takot king Diyos, at daraptan na ing matulid, iti mga intulid yang matanggap king Diyos. Kabang magsalitaya Pedro,
ing Espiritu Santo, tinipaya karing sablang makiramdam, kingkeyang pamanaral. Ding talasal pantayang Hudyo, amenibat karin Jopa, kambe ng Pedro, pigmulalandaya, bakit ing Diyos, tigtug niya naman, karing pagano, ing Espiritu Santo. Uling dimdam na lang magsalitang miyayaliwang amano, at pupuri, king degolan ning Diyos. Kanita nga ng Pedro, tinggap dyan naman ding taong deti, ing Espiritu Santo, antimo nung makanano tayang tinggap. Nino mo ngeni, ing migkait, binyag, king danum, karing taong deti. Ngening ila, kalupatala naman tinanggap, king Espiritu Santo. Inya, inutos ng mga binyagla, king lagyo ng Heso Kristo. Kay bat nanita, inawad da kaya, ing manatili ang kayabera, karing mapilan pang aldo. Ing amano, ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, karing bansa, pepakit ning Ginoo ing magligtas ng upaya. Pepakit ning Ginoo, pepakit ning Ginoo. Sasabetangan po kin dalit apakibat. Karing bansa, pepakit ning Ginoo ing magligtas ng upaya. Pepakit ning Ginoo, pepakit ning Ginoo. Bansa, pepakit ning Ginoo ing magligtas ng upaya. Pepakit ning Ginoo, pepakit ning Ginoo. Dalitanan niyeng bayong dalit ing Ginoo, uling king makapagmulala ng depatan, king sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kimtan. Karing bansa, pepakit ning Ginoo ing magligtas ng upaya. Pepakit ning Ginoo, pepakit ning Ginoo. Bisyag ning Ginoo ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa, pepakilala ng tune. Ing pengako na king balen ning Israel, nakhelingwan. Karela, mitmuyang lugod ampong katapatan. Karing bansa, pepakit ning Ginoo, ing magligtas ng upaya. Pepakit ning Ginoo, pepakit ning Ginoo. Ing tagumpe ning Dios, ikit daring sa blantawo ning yato.
Dalit ka king ginu, uling masaya ka o meto yato. Puryanye, kambening dalit at kulisak ning tula. Karing bansa, pepakit ning ginu, ing magligtas ng upaya. Pepakit ning ginu, pepakit ning ginu. Karing bansa, pepakit ning ginu, ing magligtas ng upaya. Pepakit ning ginu, pepakit ning ginu. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Juan. Pakamalan kong kakaluguran, mi kakalugod tamo, uling manibatan king Diyos ing lugod. Ing ninumang lulugod anak nening Diyos, at akikilala ne ing Diyos. Ing elulugod ene akikilala ing Diyos, uling ing Diyos lugod ya. Pepakit na ning Diyos ing lugod na kekatamo, inyang tinubod ne ing bugtong ng anak, ban mikabyeta mo, king kapamilatana. Iti yaing lugod, e uling kaluguran taya ing Diyos, nune ita mo ding ligurana. Inyang tinubod ne ing kayang anak, ban manatbos, king kasalanan tamo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing lulugod ka na ko, pamintuano ring amano ko, luguran ang ibpa ko, at ikaming adwa, manuknangan keya.
Ing Ginoo manatiliya kay kayo, at kaya ka ante mo rin. pamamasa, iba't king masanting nga balita, sinulat ng San Juan. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Nga ng Yesus, karing alagad na. Nung makanano na akong liguran ni Ipa, makanyad na kayo namang liguran. Manatili ko akong lugod ko. Nung tutupad ko karing utos ko, manatili kayo king lugod ko. Antimo nung makanano kong tutupad karing utos ng Ipa ko, at manatili ko king lugod na. Sinabi ko lang kay kayo reting bagay. Baning tula ko, manatili kay kayo, at ang tulayo, miganap. Iti ang utos ko, may kakalugod kayo. Kalupa na, ning lugod ko kay kayo. Alang lugod amigit pa, kay sakit ang idaw nining meto nga tao, ingbiya na, para karing kakaluguran. Ikayo, kaluguran na kayo, nung tuparan nyo la, dingutos ko. Eran ako awsan pang alipan, ulingin na balo ni alipan, indaraptana ning ginuna. Inya inaos na kayong kakaluguran, ulingin sablang dimdam ko, kang ipa ko, pepabalo ko kay kayo. Iyo ko pinili, nunaya ko imemili at mitubod kay kayo. Ban lagi kayo at pasipamunga karing bungang manatili. King uli naniti, nanumaning adwanyo, king ipa, king lagyo ko, biyanake kayo. Iti yang utos ko kay kayo, ni kakalugod kayo. Masanting nga balita ning kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Malaga sana di takta mo ulirading misang miyayliwang barangay sa Besabela. Baliyo po, iting panahon na ning pangasubling mebye, medyo makabaya. O ini, kanamtanang Domingo. Kasi yung panahon ng pangasubling mebye, yung peka importanteng panahon para king kasalpantayanan. Aliwa yung Pasko. Yung Paskong pangabait, di takya mo nung bilangan talaring aldo, dirigilta mo para kay misteryo ng pangabait ng Jesus. Yung totoo na, yung amanong Pasko, yung original, iba't siya, king Pasko ng pangasubling mebye. Pascuas, adaring Kastila. Kitake kami, ingaus da king Paskong sinubling mebye, Paskong bagbag. Oyo, among bagbag. Parang minunang kapampangan, simple lang tao eh. Bagbag, balo yung bagbagan, ne. Sumambulag ta, makatali ya. Apangan me dong may bagbagan. Lako may tantali na, mabagbagya, kanan me. Nanggawa ng Jesus, Meteya, Petere, kay ba't ningat lungaldo, igipa, pepasublyaning mebye, bigbag ni Jesus, ingapos ning sarili ng kamatayan, at lalo ning bigbag ning Diyos ipa, kapamiratan ng Kristo, ing pangagapos ning tao, king kasalanan. Anya po, di matuang kapampangan, awsan ding Paskong bagbag. Tinsyan nyo na po. Kasi katakutan ko, ika yung young generation,
O inodaramdaman ding minunang sabi, mabating la, makalingwa na la mo. So makabaldugan niya yung panahon na iti. Etamo kakalingwan, alayo Jesus, busal tamo, anting mete. Tanda ng taita, at luyangal do king kutkutan. Maribating niyang subli ang bebe ang galang yeni. At ang galang king wakas ding panahon. Jesus sa sinubling bebe, yang kaya beta mo. Nya balang misang sa simbanta mo, wapari yung mani muna. Potapong ningkay po, tamino ng pamagsalita, ay makatud para kako, daramdaman tayo pa. Ay, simba ko pa, ninong magbisa. Ninong magbisa, ara? Aya pong Greg, eko simba, mapamulyo ita. Yapon siyan, ay, idol kita. Mali, nung kutnan nyo, nung hingkutang yun, ninong magmisa, mali ang kutang. Kasi balang misa, in talagang magmisa, yay Jesus. Ale, o po balo yung Jesus, tayo kakit, baka pa mo. Potang mabasa yung ebanghelyo, na nasabihan na ng pari, in masanting balita, ming kaligtasan. Ninong may naral king masanting balita, Jesus. Kintinape ang poking alak, anamnesis, sana ni Griego, kapigaganakan, iti ay kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Kanino laman reta? Kimpare, kang Jesus. Iti ang kalis din kanakong daya, yung pari ang magsalita. Pero, ang manunong Jesus. So, ne po sasabihan ka. Nasasabihan, iamong yung mikmisa. Jesus yung mikmisa, pene mo naning among makanyan. Totoo na itangan, magmisa tamo. Huling nung ala kayo, kompleto yung misa. Tingnan niyo po. Nandun po, hanggang ngayon yung makidad na ako, pag-aralan kaya pa nung makananaw tamong, makananaw tayong mas panamdaman ng misa. Netong ka rin usok na din dokumento tungkol ka rin pangadi, pamamasa ng misa. Dapat kano may kakapausa. Pausa. Kaya rin mo munang pamamasa tok ng mapilan minuto. Dalita pakibat, sa Alicia, tok ng mapilan minuto. Kaya ba't kung may naral, medyo makabang, naman po makaba, dakal na po yung 3 minutes. Among bakit po makanyan, aliwaya kong sasabing gawan tamo. Kaya tapang panahon at tsukuketi, may kay gagawan tamo, uling kaya kakalingwang ko. Kalupan niya po na yung pamamangan. Sakit na ng tao fast food. Fast food. Dalawang ka, salangi ka Jollibee. Kaya McDonald's. Ano po kaya kayo? Tang B1. Simbilis. Namayad ka. Sagli at siyangkanan mo. Magang ka. Sagli mayari ka. Mabating ka. Makanya niya pating paman yung bata na yung kahit. Pati kayong pari. Akakalinguan mi. Fast food ini. Anyating pa sa po kano. Bandeta ka manong dimdam tamo. Panikwalang talang ibalik. Pigunaman. Lonya norenda mulag. Baka. Kambeng. Pangano ang pangandikot. King marangle.
Potang painawala, ba? Ay mamangan, pero, ka no? Unang alanan damulag, niya pinita na baluyan. Batin na pala ang buksiren. Tandikot, sa likot, laking buksi. Potang painawala, malmalanda, pilasanda, makanyan yating pausa. Kaya rin na po ng pamakinabang, lalo na ito ng tambagya. Yamo kay kaming pari, pututan mo yung bagya, in kay kaming humilya, ng kay 30 minutos. Ng kay di nga luwang pari, balita ko, may oras lang may itong oras. Kaya ako ng kay mamiro ko, hoy, ako, sinobra ko, baktingan niyo ko. Kasi, bagay, warang ko nga lang, kwenta. Ikaming mimisip, ikayo kung mimisap. Siyempre, dinanda kong panahon, indamdaman nyo, isipan nyo. Pilasan nyo. Pumakanyan eh. Okay. Bilisan kayo, pulimpuri ko, panamdamantal na rin pausa. Pumulang paumasa, Pedro po'y Cornelio. Pedro baluye, Cornelio metong yang bayong Kristiyano. Pero, lahing Hudyo, lahi yang taga-Roma. Para karing Hudyo, ay walang klaseng tao. Lahi, ampong religion mo, Hudyo, paborita na kakuno ng Diyos. Dito nga limang tao, mas nakalo, ingaws na kareta, bansa. Maralas, lalong lupang mababa. Ngayon ay intindihan yung dalita pakibat. Karing bansa, pepakit ng Ginoo, ang magligtas ng upaya. Mumunang Ginoo ka rin, yapin ni Joseph pa. Tiburan ni Jesus, tilutan ng matiging krus, dapat pepasublian ng mepye, emo para karing udyo, nune para karing sablang tao. Ulingin tunay Diyos, Diyos deding sablang tao. Anyay ng kautusan ng Jesus, sana may kakalugod kayo. O itaw, inutos ko. Nung lawen niya king ebanghelyo ng sinulat San Juan, deni nga man ng Jesus sa rene, ibatla, kalisangan niya po. Potang ikwalta kayo, pa-aircon niya. Special niya po yung kapat ebanghelyo, at lulang pare-pare walos. Marcos, Mateo, Lucas. Pero Juan, aliwaya. Kang San Juan, alatang damdaman ni Jesus, kinuha na yung tinapi ang po yung ala. Bagkus nga baluta mo, at tintaw nga punan, Jesus wasa nobitis, di nga lagad. Pero kabana ning panabili ng Jesus, tauling nga punan, ning manong lakwana, may lagala. Nga na payang dimdam tamo, nung makanano na kung liguran ng ipa, makanyanda kayo namang liguran. Imbalang taong sasalpan tayo kang Jesus, karagul na pala ng lugod na Jesus, in Joseph pa kaluguran ni Jesus. Nung makananong in Joseph pa kaluguran ni Jesus, makanyan ng lugod na pala ng Jesus kay katamo. Wow, yung maragula lugod dyan. Anyabor niya ng Jesus, manatili tamo king lugod na.
manatili tayong kaluguran ni Jesus. At makananutambalo nung kaluguran tayo Jesus. Potang tutupad kamo, karingutos na. Kasi nga na, ako na, tutuparan ko rin kautusan ng idpa ko. May yakit kaluguran ng idpa. Nyayita mong malagod kang Jesus, tuparan tala rin utos na. Shortcut, peka mayulaganan diling utos, tungkol yaking pamikakalugod. Pamikakalugod. Buri na po sabihan, reciprocal. Obligado kong luguran da ka, ika naman, obligado ka namang luguran mo ko. Tindihan niya po. Ikong may asawa, kaluguran niya dapat ang asawa yo. Aliwa mo, ang babae, yang sukat, lulugod ang lalaki. Nune, ang lalaki, lugurane. Ang asawa na. Kaya simpleng paralan, number 1 dili, kapanintunan. Nung yung lalaki magtamad siya, manintunan, na anong pakanak yung pamilyano. Masakit yung bengihin eh. Maralas din babae, kailangan lang sumawak manintunan. Pero niya minunang panahon mas di taking pera, manintunan ng tataw, milalabas tana. Ngayon ipotang pareho lang manintunan, di nga anak, mga paboranda. Lalong-lalo na nung pakay abroad na, timpengari. Dagula rin nga anak yun, rin nga puyo, antinomong alang pengari. Pero uli na ning lugod, ningaliwat ako. Magsakripisyo lang, manintunan lumaut. Manakap din kalulong pengari. Di nga po, importante kayo, ikaw nga po, ikayong ingkong, ikayong bapa, ikong dara. Nung ayaw kaluguran, limpa ko na kanyo rin nga puyo, makalunos la. Nga balo ng Jesus, no walang lugod, makalunos siya ang tao. So, ini ang utos ng Jesus. San Agustin, pagpiesta rin San Agustin, naman tutong piesta. Piestang Mayo, Santa Cruzan. August 28, San Agustin. Anong San Agustin? Kalupa ng Jesus. Basta tayo San Agustin, tiparan may lugudana, anti mo nung tiparan, di nga ganang utos. Agyangin mo, balo rin nga pulong utos, balo yung kaya kang kasulatan, nung ating kalugod. Huwag gagawa mo nga, ganang dapat mong gawan. Ale, kaluguran na yung Diyos, opo, huwag yang irakautos, simba ka, ale. O kaluguran kaluguran mo rin matuwa mo, opo, o niya mag-aral kang masalese. Papag-aral na ka, mo sasayanan ni pagmatrikula mo. Ikaw kaya nakan, mas master yo para cellphone yo, kesa akin pag-aralan yo. Nakasakit po ngayon maging teacher. Bakit tayo? Ay ating AI, dinan mo pong assignment ng anak. Mag-research kayo. Kayong makanya topic. Timo, gera, kayong Ukraine. Iutos niya mo yung AI ng computer, ng kaya cellphone, gawa yung computer. Minsan, kung siyempre, kaya makitad na ako, pakibaluan ko yan. Wala ba kasabi rin tao yan? Artificial intelligence. Ako. Gawa mo kong mobilya tungkol kin John 3:15. In Diyos,
Tutunay ang kaliguran ng yato, inya, tiburan ng bugtong na anak. Inotos kayo makanya ni cellphone nating AI. Chatbot, anata nito. Gawa na ako pong mamilya, gawa na akong sabihan ko po ng manaral ko, gawa na ako. Dating panahon, pati pari kanyan. Yung sabihan na kayo, ba't nakaroon AI? Minsan ako, gawam na akong kanta. Kantang lyrics. Tungkol kayong pamagdaon, daon na rin, ba't king bunga na ning yato, pipagalaning tao. Okay. Segundo mo, lunto yung lyrics ng kanta, English. Ibiyasa ka pampangan eh. Do you like it, Ana? Paksya po na nining cellphone na yun, paksabihan na ako. Buri kaya kanong gawa na. Gusto ka nung kaya buri, alilane. Diyos ko, kabiyas na naling gagawa ng tao na eh. Anya ita, may tapailakuan, nung biyasa la rin eh, dapat mas biyasa tamo. O yung tao yung ginawa ka rin eh. May kakalugod kayo, ano ng Diyos. May kaluguran mo, kaya po yung mga ko, itata ko, yung asawa ko, kapatid ko, anak ko, apo ko. Wow, o nanging lugod. Bakit may dapat? Ha, sala na rin second reading. Bakit na rin Diyos yung lugod na kay katamo, inyang tiburan yung bugtong ng anak, ban mi kabieta mo, kapamilatana. Nakatamo kabud kalaguran ng Diyos. Nanong gawa na? Tiburane. Aksyon. Itindihan niyo po, nung iwa intindihan, sayang mo yung wawa ko. Pakasimple ko ne. Bangkanita mo, lita mo, at intamba ka lang. So, may pamanyap tamo na. Jenna, among pwede ko pong sumaup keng Sabado. Ala na ako mang dating schedule Sabado. Kaya, na siguro misdang kayo. Kung nino ini senior ay niyayo. O nangyara kayo kaluguran, keng kapaling yan. Malibat ko pa Santo Tomas. O tena akong magpasyal-pasyal, alam na rin tanaman. Presko yung hangin. O naitang, kanano largo simba rin alas 5, gimpari aduana la, tinlangan misa. O, asa natin kayo, dito ka diferensya. Magreklamo kayo. Naita, balo, yung pabiro mo. Yung pamanupaya, tanda niya naman yung lugod. Nung kaluguran may metong nga tao, katambing mo, katambing maginakit. Makanyan intindihan nyo na kanita tatango kayo, pulang kayo, muli kayo kanyan. Karesyubale, bitas na ko po yung boses. Akit yung kelat-keta kayo. Kaya patino ng asawa yun. Oray nga po yun. Sagli mo yung mimwa. Pero makata sa presyon, mamisang kayo mo. Warningan ta kayo. Karakalda rin, ninanuya, miyatakiya po. O, kapkapanyay salo yun. Potambisa kong mimwa, mamili ka. Panasignan mo yung mga mo, o mate ka. Bahala na ko sa tapangatita mo na po. Sige, talakad na kayo. Ay, sorry. Manayata pala. Ako mismo ay nabalo.
Anting pakibat tamo keng lugod ning Diyos para kay katamo, nga tamo nga piyave, mi pasyag, sasalpantaya ko, King Dios, ipang mayupayang tuto, lina lang king banuat yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning banal ay Espiritu, mi bayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebie, epaitas siya banwa, makaluklok, wananing Diyos, ibang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kong karin mete, ampon mabie. Sasalpantaya ko, King Banalay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakding Santo, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasublirang mieding mete, at King Die Alanganga. Amen. O Diyos ay pami, nung makana namin kalaguran ni Jesus, makanya na kami namang kalaguran. Plenita, sukad mo ay may kakalugod kami naman. Nyasat nga ngaming manigapo, Ginoo, sopan mo keng may kakalugod. Ginoo, Saupan mo king may kakalugod. Ginong Jesus, bustan mong mikalugod, pamikaluguran, at tiwala king komunidad ning kekang iglesia, pilatan din kayang pamuntok at talasalpan tayo, adwan mi keka o Ginoo. Kino, saupan mo king may kakalugod. Ginong Jesus, bustan mong mikalugod at pamikaluguran, busal ding sablang balayan, at iglesyang mamangkin king ika ing ginurat pastol, maging tunay lasanang metong keka, ipanalangin mi keka o Ginoo. Gino, saupan mo king may kakalugod. Ginong Jesus, bustan mong inglugod at pamikaluguran, mag-ari ka ring hanggang komunidad ming reliyoso, ban maging mayap lang talapatuto king lugod mo, ipanalangin mi keka o Ginoo. Gino, saupan mo kay sanang may kakalugod. Ginong Jesus, bustan mong inglugod at pamikaluguran, mag-ari ka ring hanggang pamilyang Kristiyana, banding pengari at anak, maging mabelang lelangan, anong kenuing pamikaintindi at lugod, lumabong king ke kaming yato, ipanalangin mi keka o Ginoo. Gino, saupan mo kay sanang may kakalugod. Ginoo, bustan mong mikalugod at pamikaluguran busal mi, ami buklat karing ke kaming mata, gamat at puso, karing pamangailangan at katawan daring masakit at ding malungkot, ding kalulu at ding biktima ning kailan katuliran, ipanalangin mi keka o Ginoo. Gino, saupan mo kay sanang may kakalugod. Bustan mong ing mikalugod at pamikaluguran, karing hanggang komunidad ming Kristiyana, banding tao ayabot dang salpantaya keka, potang akit da nung makananumiyang kaluguran ing metong at metong, ipanalangin mi keka o Ginoo. Gino, saupan mo kay sanang may kakalugod. tanggapan mo sana Ginoo, ing panalangin mi, papanatilyan mo kaya sanang may kakalugod, uling ang lugod yung manatad, tula king biening tao. Ablasanan mo king kay kang kapayapan ding taong liguran mi at taong linugod kay kami. Ding pengari mi, asawa kaya, anak kapatid, at aliwa pa. Tinganadwan mi, uli ng Kristong ginumi. Amen.
Panalahin ta kapataritsa ng kakatamdaon, malagod ng tanggapan ng Diyos, singipang mayupayang totoo. Tanggapanes sa ning Ginoo, iting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligay ning kayang lagyo, king kaya kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, aginumi, malugod ay pa, tanggapan mo sana dating panalangin at ayin mi, gawan mong sakramento ning lugod mo at ning lugod mi para keka at king metong at metong. Tingadun mi rin ang Kristong ginumi. Amen. Ang ginoman tabiya ke kayo. At kaya ka, ante mo Yat rin, na ring puso yo. makayap na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iting karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuloy ng puriyan nakat pasalamatan. Oy papar, parati at numan ka rin, Diyos kingalanggat lubos mayupaya, kapamiratan ni Yesu Kristong ginumi. Lalo-lalo na kaniting panahon, nganing may daon niya Kristo, anting sakripisyo ng Paskwa. Tiburan may anak mo ban magligtas, karing sablang tao. Penabili na kay kaming alagad na, may kalugod kami. Iti ang kautusan, abukod mong likwana. Ulanita kambering sablang korora, ding anghel banwa, daralitan na ka, ngaming magkanta. Tunay kapin banal Ginoo, ikay panibataning sablang kabanalan. Ulinita, pagparalampo mi, tuburay mi espiritu mo, karitingayin. Ban para kay kami, gawan ng katawan at daya, ning Ginoong Yesu Kristo. Payami daw ang gusang loob, kayong pamailasat, kamatayan, kinuha na yung tinape, di pasalamatan na ka, piraso na binyan ka rin alagad na nga na, kuwanan niya iti, ikongan, at mangan ko kaniti. Itigin ka na akong katawan, amidaon
para kay kayo. Pakanyan mo naman. Kay bating apulan, kinuha na yung kalis. Pasibayan pa pasalamat kay ka. Binyan yung kalis ka ng alagad na nga na, kung ano niya iti ikongan. At minom ko kaniti. Iti yung kalis, di ka na akong daya. Yung daya ng bayo talang hanggang tipan, ami bubu para kay kayo. At para ka rin sa belang tao, baan may patawaran lao, ng kasalanan. Taptan niyo iti ang ting kapigaganakan kanako. Ipasyak tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ngayon nga kanakan may pa, yung kamatayan at pakasubling may anak mo, dalam niya kaya kayong tinapening biye at yung kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, pepalyarigan mo kayong matampang talakad harapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba may ipagama mo, kaya sanang misulusulo, kaya katawan at daya ng Kristo, tipunan na kami ang tingmetong ng banal ay Espiritu. Ganakan may pa ang Santa Iglesia, binilimok yung mabilugayato. Manatili kayo sana may kakalagot kami ng Papa Francisco, Florentino at Pasiano, ting sablang obispo, pari at diakono, tatang kapatid ni ngayon manakayabi. Idala mo sa aking harapan mo at sopan mo kami kang mabiyengeni. Uli na yung lugod ni Keka at king metong at metong miras kami naman sana king Bialanganga. Kami ng Maria, imbira na ito ng Diyos. San Jose kayong esposo, Santiago, dingaliwang apostol at taong banal, at tinupad yung kaburihan mo kay kabaning panahon. Kanita, purihan na kat paligayan, kapamiratan ng Yesu Kristo, anak mo. King kapamilatana, kambayan at kaya, ipang maipayang totoo, kagabnay ng banal na Espiritu, pupurihan na kat parangalan, manggaman, kingalanganga. Joseph pa kaluguran ng anak na, at Jesus kaluguran na katamo. Nung inyasat, may kakalugod ta sana ang patitiyang utos na Mingino. Nga tamong abe-abe, magkanta.
Kabuso kay pinsan na Ginoo, king isablang marok. Papanatilan mo sanang malablab ang lugod mo, karing puso mi at ang lugod mi keka. Anti mo rin, gawan mo keng talapanatad, ning lugod mo karing pamilya mi, karing asawa, karing anak, karing kapatid, katubalemi, karing kakalaguran at aliwapa. Ikeng ginuming sinubling mebye, mabibiyag at magari, manggaman, kingalanganga. Amen. Iting kapayapaning Ginoo, yung pagkalog na sana kay kayo. At kaya ka, ante mo rin. Matulatang may papamye, tandaning kapayapan at lugod. Kapayapan. Yung Ginoo tayo Yesu Kristo, uli ng lugod na kay katamo, dinaw na yung biyena, papalad tamo. Kita mo biyasang, midarahon ka rin biyetamo, alang-alang ka rin taong kalaguran tamo. Ginoo, iyak matampang tanggap kaya ka, tapot iyak kasmiyang amano mo, kumayap na ako.
Iglesia. Sa langit ka, Diyos, uling mag-ibig ina. Sa langit ka, sa langit ka, uling Manalangin tamo. O Diyos, sa lubos may paya at alangan ka, binalik mo kami kimbiye, kapamilatan ng pabibangon mo kang Jesus, ibad karing mete. Pasiknagan mo kay sana, kapamilatan na niting sakramento, ning kay kaming kaligtasan. Tingadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ting dalit komunyon, makabaldugan niya. Bakit ngayo? Di nga duwang alagad, Paulina Emmaus malungkot la. Ikidem Petera Jesus King Cruz. Minagape ya ining era kakilala, yapin pala Jesus.
salangi laketang nung nula dapat salangi. Tapos tiningira kilala, balang may bugya pang maglakbe. Karin do sinabi reta nga manong, salangi ka, uling mabibengi na. Gusto, mabibengi na. Pero yung kabaldugan na po kanunita, potang daralantang bengi kimbietam. Malungkot tamo, maproblema, alang kapanayan. Hausan tayo nga pong Ginoo. Ginoo, salangi ka, abayan mo ko. O yan yung kabaldugan na. Nandiyan rin pong kanta nga rin, kailangan pang pisamban. Agyan kita kay kayo. Gamitan nyo lang, makapangati kayo. Yung ginoman tabiya kay kayo, At kaya ka, ante mo rin. floral offering kano, kang Mama Mary, teta po magdaon, bulaklak. Diyos te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Magmungkahi na ako mo. Agyanin mo mang Sabado sana, nung gawan niya, Mayo, bulan di Bulaklak, balang pamilya, agyang makli kayong santan, makli kayong gumamela, agyang metong mo balang pamilya. Makalunus naman ako kada sinimba, kapurit laring migdalang Bulaklak, kasi ay po balo siguro balo. Tsaka job, tika assignment, job, ito naman Kastila Diyos te salve Kastila At kung kapampangan yan, remind me, send keke kayo. Diyos te salve, buri naman po sabihan, Bapo Maria. Bendisyon na nakatama ng Diyos sa may payang totoo, inipayang anak, timbalala Espiritu, Amen. muli taking kapayapan, may kakalagod tamo, King Ginoo. Salamat, King Diyos. Guys, start na